Dam maw Zomi, Public Voice TV, Zoland Voice TV pan kei ka min Khanpi hi. Tuni June kha 18 ni, nino ni thu tuamtuam tangkona ken hong nei ning. Chin State sung Kanpetlet gam huamah June kha ni 9 ni kipan June kha 13 ni dong ni nga sung mipi galkap CDF le ukna buluh ngongtat galkapte langnihin kidona ah ukna buluh galkap lam pan thaupi le galkap 200 val tha zang uh ahih manin Kanpetlet CDF Battalion 2 in Vakok giahphual kinusia in kidona kimnai-a om ahi khua thum pan mipi 300 val galtai hi ci-in Kanpetlet CDF te in gen hi. Hih langnih kidona ah Mindat a om Khalaya 274 le Magway Division Chauhthu lam pan huh in thaupi tawh hong kap uh a, CDF lam pan maisia in do theih do maw tawh kido a, galvan le galkap tha kikim lohna hangin kinungkik hi ci-in gen uh hi. Ukna buluh galkap a tawm pen mi 40 bang si uh in mipi galkap mi nih liam hi ci-in Kanpetlet CDF in gen hi. Tua banah Chin State Thantlang ah kum 60 val a sawt khin ahi Thantlang Tuiphum biakinnpi June kha ni 9 ni-in ukna buluh galkapte in hal hi ci-in khuamite in gen hi. A beisa 2021 kum September pan kipan Thantlang khua ah kidona a om simin ukna buluh galkapte in a khua uh halsak den uh a, tuni ciang dong biakinn kihal 11 le khuamite inn 1200 val haltumsak khin uh a, khuazang bup in galtai khin uh hi. Galkapte in ukna buluh a buluh kum khat khit zawh ciangin Chin State huam sungah biakinn le biakna kipawlna a inn kigawm 60 val kihal khin hi ci-in kiciamteh hi. Myanmar gam SAC in ukna buluhna langpan thautawi kipawlnate zawhtuak lo uh hi. Min Aung Hlaing in galkap lam pan supna lianpi thuak uh bek tham lo, amau omna mun le mualte zong suplawh uh hi. Leitung bupin nawlkhin bek tham loin Myanmar gam sung panin zong kinawlkhin khin ahih manin amau bek tangom uh a, kidona khawlin mipi thuneihna democracy tawh kalsuan kik hun ta hi ci-in American Foreign Ministry Counselor Derek Chollet in June kha ni 10 ni-in gen hi. NUG in mobile banking nasepna khat ahi NUG Pay tu kha sung kipan ding hi ci uh ahih manin SAC Central Bank in Myanmar gam ah phalna om lo mobile pay, mobile wallet nasepna a kizat a le ငွေကြေးရေး အဖွဲ့အစည်းများဥပဒေ 172 tawh kituakin kiliausak ding hi ci-in June kha ni 10 ni-in tangko uh hi. NUG in smartphone application tungtawnin sum piakna, sum khakna le NUG panpihna sum baihtakin kikhak theih nadingin NUG Pay pen sum 10000 kyat tawh kizang thei ta dinga, a zang mite adingin lauhuaina om lo hi ci-in tangko uh hi. Myanmar gam ukna buluh galkapte in ngimna neitakin naupangte that uh hi ci-in Myanmar gam vai UN palai in June kha 14 ni-in genkhiatna nei hi. Ukna buluh khit zawh kum khat le a lang sungin kum cing nai lo naupang 382 bang a si a liam om hi ci-in report sungah kigelh hi. Ngongtat galkapte galmai nawkna hangin naupang 215000 val bangin inn lum lo lum nusia in galtai uh a, 1400 val pen thuman lopi-in matna thuak uh hi ci-in tua report ah kigelh hi. Tua banah kum 3 a pha nai lo naupang kihel kum cing nai lo a tawm pen 61 val dasa khan dingin man uh a, bawlsiatna a thuak naupang 142 bang om hi ci-in tangko uh hi. Galkapte ukna buluhna ah om khit AA te kiangah galtai in a kibu galkap mi 100 val om hi ci-in ULA le AA vaipuak nei U Khin Thukha in June kha 14 ni-in a thumveina media tawh kimuhna ah a gen ahi hi. Ama genna ah ko kiangah hong tai mi 100 valte in hoihtakin le kiciamtakin ka kem uh hi ci uh hi. Tulaitak ukna buluh galkapte in Rakhine gamah township a tuamtuamah ULA le AA te mi pawlkhat man uh ahih manin AA te in ukna buluh galkapte pawlkhat man hi ung ci-in gen uh hi. Tulaitakin Rakhine gamah ukna buluh galkapte in galkap thaupi le a tuamtuam tembaw tawh tha a dim laitak uh hi-in a hun zui-in gal piang kik thei ding hi ci-in gen uh hi. Ukna buluh galkap makaipipa in gamvai daihna a om nadingin minam thautawite a sapna hangin a tamzaw in lunglut lo ahih manin June kha 14 ni-in khatvei samkik leuleu hi. Tua sapna lai-ah kimuhkhopna ah hong kihel lo minam thautawite in gam le minam phattuamna et ding le June kha 13 ni a nunung penin sazen piak ding cihte kihel hi. KNU in ahih leh a nihveina sapna zong nialbawl uh hi. Padong Sawtani genna ah nisimin mithat meihal khuazang bup hal mipite galtai dinga bawl cihte bei lopi in thu kikum ding sam cih pen a khiatna om lo hi. Federal democracy pen kampi bek tawh kingah lo hi ci-in dawngkikna nei hi. KIA vaipuak nei Buji Nobu in a beisa a dinmun mah bangin kilamdanna om kei hi ci-in gen hi. Magway gamhuam Yesacu Miaupain Piauhca a phuaiwin CDM sangsiapi le sangsiamahte a kihel mi ngate June kha ni 10 ni-in zingsang nai 6 kimin ngongtat galkapte in man uh a, a hingtangin mei tawh hal uh hi ci-in NYSO in gen uh hi. Hih a site sungah naupai zawh kha 5 a pha siamah khat, nurse khat le a dang numei khat zong kihel hi. NYSO vaipuak neite genna ah a luanghawm ka et uh ciangin hih pen a that khit uh ciang a hal uh hi lo a, a that ma un bawlsia in a bawlsiat khit uh ciang a hingtangin a haltum hi ci-in gen uh hi. Galkapte ukna buluh om khit zawh kum khat khit ciangin Myanmar gam sipuayi vai kiamsuk khantohna tawh kisai-in Kabah Ban World Bank in tuatkholh genkholh thei nawn lo uh ahih manin 2022 leitung bup sipuayi tawh kisai genna ah Myanmar gam halhbawl uh hi. Ukna buluhte kiang pan kingah thute keinganante muan theih dingin a om loh man hi ci-in gen uh hi. Sipuayi tutetite in a genna ah hih World Bank te i a siyin khansa tungtawnin gam in sumzon sumzuak khantoh kiamsuk ki-etkholhna in tua tungtawnin yinni myuhnan huai maw cihte kikhentat ahih manin supna tampi tak om beh thei ding hi ci uh hi. A nunung pen report a piakna ah galkapte ukna buluhte buluh khit zawh Myanmar gam sipuayi pen 18% bang kiamsuk hi ci uh hi. Ukna buluhte 2023 ciangin a bawl ding uh election pen 2008 thukhun sung mah a kitung kik veve ding ahih manin lampi om khempeuh tawh langdo ding Lubaung Tit Party a kihel kipawlna 39 te in tangkona khat nei uh hi. Hih election pen galkapte in a suahtak nading uh lampi a zonna uh ahih manin khakcip ding kisam hi ci-in gen uh hi. WLP makainu genna ah hih kiteelna ah federal democracy hong tunpih lo ding hi ci-in Myanmar gamvai buaina a veng nading zong hi lo hi ci uh hi. Lubaung Tit Party makaipipa genna ah galkapte pen tayawin kumpi hi lo uh hi. Hih election pen galkapte in gamvai ah mun a ngah kik theih nading uh a hanciamna ahih manin mipite in phalvet loh ding, khaktan cip ding thupi mahmah ding hi ci-in gen hi. Zogam huam Mindat khua ah June kha 16 ni zingsang lamah ngongtat galkapte lot thaupi khakna hangin mipi sung pan mi thum sukhai hi ci-in Mindat mipi ki-ukna vaisai pawl in gen uh hi. Mindat khuapi sunga om Khahlaiah Hnit Khun Li te in khuaneu lamah thaupi tawh a kapna panun kum 70 a pha papi khat, kum 60 a pha nupi khat, kum 30 a pha numei khat hi, ci-in vaisai pawl in gen uh hi. Zan deuh mahmah in zong Mindat khuasungah CDF Mindat te le ngongtat galkapte kikal kikapna thum vei bang om ahi hi. Mindat pen a beisa kuma kipan ukna buluhte in Sit Okchoye a meih a tangkona khua ahi hi. Lungdam, Zoland Voice TV pan kei ka min Khanpi hi. Maikal ah kimu kik ni.